Иртнӗ эрнере Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче регионти «Ӗмӗтсен чӑрӑш» акци пуҫланчӗ. Капӑр йывӑҫ ҫинче республикӑри ҫирӗме яхӑн ача хӑйӗн кӑмӑлне ҫырса пӗлтернӗ. Ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртекенсем, влаҫра тӑрӑшакансем, усламҫӑсем тата ыттисем те. Парнесем ачасем патне ҫитме пуҫларӗҫ те. Раштавӑн 5-мӗшӗнче ҫӗршыв Президенчӗ «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акци пуҫланнине пӗлтерсен Ҫӗнӗ Шупашкарти Абрамовсем те унта электронлӑ ҫыру яма шухӑшлаҫҫӗ. Ҫемьере виҫӗ ача ӳсет. Аслӑ ывӑлӗ велоспортпа туслӑ. Икӗ хӗрӗ пӗчӗккӗ-ха. Вӑтамми 9 ҫулти Даша та пиччӗшӗ пекех велосипедпа чаплӑ ярӑнма вӗренесшӗн. Анчах та ҫемьере икӗ урапаллӑ тус ҫукки чарса тӑрать. Ыйтакансен шухӑш-кӑмӑлне пурнӑҫлама пулӑшакан ырӑ ӗҫе хутшӑнса Чӑваш Ен спорт министрӗ симӗс чӑрӑш ҫинчен шӑпах хӗрача ӗмӗтне шӑрҫаланӑ юр пӗрчине татса илет. Унтанпа эрне те ҫитмерӗ, Дарья Абрамова велосипедлӑ та пулчӗ. Хӗрача халӗ тата тепӗр ӗмӗтпе пурӑнать. Регионти маунтинбайк центрӗнче яшсемпе хӗрсем мӗнле ӑста ярӑннине, тӗрлӗ хускану тунине курнӑ хыҫҫӑн ҫак енпе профессионаллӑ хатӗрленесшӗн вӑл. Кун валли халь унӑн икӗ урапаллӑ тусӗ пур та. Даша йӑмӑкӗ Маша та парнесӗр юлмарӗ. Медик-волонтерсем ун валли ҫемҫе тетте хатӗрленӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем шӑпах вӑл юратакан мультфильмри сӑнара илсе килнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Екатерина Иванова, Георгий Кривошеин.